¿Disfrutas de la pirotecnia? ¿Es en serio? ¿Ese ruido espantoso te hace feliz? ¿No es divertido ver sufrir a niños con autismo, a nuestros adultos mayores, a nuestros abuelitos, a nuestras mascotas y más especies como las aves? Además, el agua y el aire contaminado por más de 6 meses después de tu celebración. Si te sobra el dinero, por favor, sé buena persona y dónalos a hospitales, refugios y fundaciones que luchan cada día para seguir ayudando y salvar más vidas. ¿Y tú, por amor a ellos, por amor a todos, te sumas a un mundo sin pirotecnia?